Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين على أمر الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang sedang berada di rumah Allah di pagi yang mulia ini, kita sudah di penghujung bulan Syawal ya. Alhamdulillah di Masjid Salihin dari 1 Syawal tidak putus tazkirah ya, tidak terputus tazkirah. Alhamdulillah. Pagi ini ada sorotan khas sempena Muktamar Fikih Al-Usrah yang berlangsung, yang diungkayahkan di Kuku SB kemarin 1 hari dari pagi sampai petang. Jadi oleh-oleh dari Muktamar Fikih Al-Usrah. Sekarang ada namanya Fikih Al-Usrah. Macam mana memaham institusi keluarga itu. Kalau ketua keluarga, kalau dia ibu rumah tangga, dia mesti faham institusi rumah tangga itu apa, macam mana. Di sini kita lihat dialog antara ketua negara Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dialog antara Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bersama ayah dan anak. Umar membimbing ayah dan anak, membimbing umat Islam macam mana membentuk institusi rumah tangga itu. Dari mana berdirinya institusi rumah tangga. Maka datanglah seorang ayah mengadu kepada Umar tentang anaknya yang bermasalah. Dulu masalah keluarga pun ketua negara yang menanganinya. Ini langsung berjumpa dengan ketua negara. Lalu Umar memperingatkan si anak tentang kewajiban si anak terhadap ayah dan ibu. Anak itu pun sudah puas. Setelah berlangsung tazkirah Umar, si anak angkat tangan dan bertanya. Ini dia. Ya Amirul Mukminin, alaysa lil waladi hukukun ala abi? Wahai Amirul Mukminin, bukankah seorang anak itu mempunyai hak dari ayahnya? Apa tanggung jawab si ayah terhadap anak tadi? Khalifah menerangkan tugas anak terhadap ayah, adab anak terhadap ayah. Sekarang apa pula kewajiban si ayah terhadap anaknya? Kata si anak, di depan khalifah ketua negara. Subhanallah, bersihnya masyarakat mereka ya. Boleh anak bercakap dengan ketua negara. Subhanallah. Umar pun menjelaskan, qala Umar ayyantaqi ummah wa ayyuhsin asmah wa yu'allimahul kitab. Ada 3 tugas si ayah terhadap anaknya. Sudah dilakukan atau belum? Tanya diri ya. Tepuk dada, tanya diri. 3 kewajiban si ayah terhadap anaknya, kata Umar. 1, ayyantaqi ummah, memilih benih. Sebelum kawin, pilih benih yang bisa. Kalau dia mau buah tarap,
Jangan pilih buah durian, jangan pilih benih durian, dia mau tarap. Pilihlah benih tarap yang bisa. Jangan tanam durian tapi dia mau tarap. Ayantaqi ummah, memilih benih. Begitu juga bagi anak yang belum kawin, ada anak kita, cucu kita, plan lah supaya nanti dia punya bakal menantu tuh benih yang bisa. Tuh step pertama ya. Yang kedua, wa ayyuhsin asmah. Bila sudah ada anak keturunan, kasih nama yang bisa. Rasulullah menukar nama-nama sahabatnya yang tidak bisa, ditukar oleh Rasulullah. Mesti ada message nama itu. Bila dipanggil ada message-nya, ada maknanya. Yang ketiga, wa ayyu'allimahul kitab, mengajar anak Al-Quran dari awal. Install Al-Quran dulu. Install Al-Quran dulu. 3 ya, memilih benih, mengasih nama yang bisa, menginstall Al-Quran seawal mungkin agar Quran bertempat di hati. Qalal walad, si anak menjelaskan, ya Amiral Mukminin, wahai Amiral Mukminin, inna abi lam yaf'al syai'an min zalik. Wahai khalifah, sama ayah saya 3-3 tidak ada, 3-3 kosong. La ilaha illallah. 3-3 enggak ada, kata si anak. Diterangkannya lagi, amma ummi fazinjiyah kanat limajusi. Ibu saya tahu tak, katanya, ayah saya ini suami kedua. Suami pertamanya Majusi, non muslim. Itulah yang dikawini oleh ayah saya. Benih apa yang dipilih ayah itu, katanya? Tentu benih yang tidak bisa. Itulah lahir saya seperti ini, katanya. La ilaha illallah. Waqad sammani Ju'la, nama saya si Ju'la. Dulu masa di Kuala Lumpur, bincang-bincang dengan kawan dari Arab, apa Ju'la itu, katanya. Ju'la itu katanya sejenis serangga ataupun kumbang ataupun ulat, biasanya lahir dari tumpukan kotoran yang sudah lama terkumpul, kemudian keluar binatang di sana. Itulah Ju'la itu, katanya. Artinya makhluk yang keji lah, kira-kira gitulah. Jadi untuk mudahnya, kalau bahasa Brunei, Gio lah. Nama saya si Gio. La ilaha illallah. Nama saya tidak bisa, tidak baik. Kemudian yang ketiga, walam yu'allimni minal kitabi harfan wahida. 1 huruf tidak ada diajar ayah sama saya. 1 huruf Al-Quran tidak ada diajar, artinya kosong. Lalu apa yang terjadi? Faltafata Umar ila rajul, si Umar pun melihat si ayah tadi, nyangku, katanya. Nyangku, patutah, katanya. 3-3 ndak ada. Wa qala lahu, Umar menegaskan, ji'ta tashku ilayya uquqa ibnik wa qad aqaqtahu qabla an ya'iqqak wa asa'ta ilaih qabla an yusi ilaih. Anda tadi mengadu tentang perihal anak sendiri, buah hati si belahan jiwa, tentang kederhakaan si anak terhadap ayah. Anda telah derhaka terhadap si anak sebelum kederhakaan si anak. Anda sudah buat silap sebelum anak membuat silap kepada Anda. Anda sudah berbuat jahat, wa asa'ta ilaihi, Anda sudah berbuat jahat kepada si anak sebelum anak membuat jahat kepada Anda. In ahsantum li anfusikum. Tengok ayatnya, Qur'annya. Kita tambah dengan ayat Qur'an ya. Ayat ini sudah hafal semuanya ya, dari akil balik mungkin ayat ini sudah hafal sama jemaah.
In ahsantum li anfusikum, ataupun ayat yang senang sikit lah, suratul Baqarah. Yang tadi itu suratul Isra. Kita lihat ayat dalam suratul Baqarah, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ayatlah suratul Baqarah halaman 49. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ayo kita baca ayat ini, ayat terakhir suratul Baqarah halaman 49 ayat 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Itu saja dulu. Fokusnya kepada laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Jika Anda berbuat baik, Anda akan memetik hasilnya. Jika Anda berbuat silap, Anda akan menghadapi risikonya. Itu maksud ayat itu. Ayo kita baca lagi. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Berapa ratus kali, mungkin ribuan kali sudah dibaca ayat ini ya. Tapi baca saja. Baca saja. Tengok suratul Isra halaman 282. Ungkapan juga pendek. Halaman 282 suratul Isra, ayat di bawah sekali nomor 7. In ahsantum. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sama tuh. In ahsantum, kalau kamu berbuat ihsan, berbuat baik, menanam benih yang bisai, bibit, kalau orang seberang cakap bibit unggul katanya, bibit yang terbaik, dipilihnya benih yang terbaik, ditanam di atas bumi pilihan yang terbaik, tentu dia akan mendatangkan hasil yang baik. In ahsantum li anfusikum, kalau kamu berbuat ihsan, berbuat bisai, kebaikan itu akan kembali kepadamu, akan kamu petik sendiri. Wa in asa'tum falaha, kalau kamu berbuat jahat yang tidak bisai, kamu akan menerima hasilnya juga. Subhanallah, subhanallah ya. Kalau kita lihat nanti di surah Al-A'raf ada juga ceritanya tuh. Kalau kita lihat di surah Al-A'raf ada juga di sana berkenaan dengan turbah, berkenaan dengan turbah, tanah yang bisai. Wal baladut thayyibu, halaman 158 ayat 58. Oh cantik ya, halaman 158 ayat 58 Al-A'raf. Wal baladut thayyib di atas sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu biizni rabbih. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمائك يا رب. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمائك يا رب. اللهم اجعلنا من الشاكرين لنعمائك يا رب. Wal baladut thayyibu, tanah yang baik, bumi yang subur, yakhruju nabatuhu biizni rabbih, akan keluar, tumbuh, berkembang, hidup tumbuh-tumbuhannya dengan izin Allah, dengan penjagaan Allah. Pilih benih, pilih tanah, nanti akan datang tumbuhan yang baik. Walladzi khabus, bumi yang gersang, yang jelek, la yakhruju illa nakida, tanamannya nanti akan susah tumbuhnya, bagaikan kerakap tumbuh di batu,
Kata orang Melayu, bagai kerakap tumbuh di batu, susah hidup segan mati tak mau. Itu kata Melayu ya. Orang Melayu cakap, bagai kerakap tumbuh di batu, hidup segan mati tak mau. Anak itu salat susah, baca Quran susah, la ilaha illallah, belajar malas. Jangankan tahajud, jangankan sembahyang sunat, bagaikan kerakap tumbuh di batu, hidup segan mati tak mau. Di mana silapnya? Silapnya benih, silapnya turbah. At-turbah as-sayyi'ah, jenis tanahnya jelek. Dibaja ndak mau, dirawa ndak mau. La ilaha illallah. Di mana silapnya? Dari awal. Inilah oleh-oleh dari Muktamar Fikih Al-Usrah di Kupu SB kemarin 1 hari ya. Subhanallah. Terakhir sekali yang menyampaikan message adalah Yang Mulia Al-Fadil Rais Kupu SB sendiri. Apa dia cakap? Si anak itu, subhanallah, si anak itu berhak mendapatkan ibu yang salehah, bapak yang saleh. Si anak sebelum dia lahir, dia berhak mendapatkan ibu yang salehah, ayah yang saleh. Barulah nanti wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Bumi yang subur, benih yang bisa, tanamannya pun subur. Kita teringat cerita si Asma ya. Cerita Alai Yasmin yang umurnya 9 tahun lebih, di bawah 10 tahun. Balik sekolah, dia buat homework tengah hari ya. Lepas buat homework, bapaknya suruh rehat main-main sekejap. Apa dia cakap? Dia ambil sejadah, dia bentang sejadah, dia mengaji. Apa dia cakap sama ayahnya yang menyuruh dia berehat? Penat juga itu katanya, ngalih juga itu katanya. Kamu penat nak, tadi belajar, lepas itu buat homework, sekarang istirahatlah sekejap. Apa jawabannya? Sadiki Rabbi, sadiki Qur'ani, temanku Allah, temanku Al-Quran. Inilah hasilnya. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatu biizni rabbih walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Jadi kalau ada anak yang macam yang dilaporkan oleh si ayah kepada Umar tadi, anak yang susah dididik, periksalah diri, beristighfarlah, buatlah halaqah istighfar di rumah tu bersama ahli keluarga. Mudah-mudahan dapat di cover kelemahan selama ini. Kemarin menarik juga tazkirah Rais Kupu SB, katanya pernah dia berada dalam satu majlis, katanya berada dalam satu majlis tentang macam mana membaiki kesalahan di masa lalu. Jadi satu majlis itu beristighfar sama-sama 100 kali. Ayo beristighfar. Istighfar yang dia cadangkan, astaghfirullahalazim. Kita boleh buat yang lain, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ini dalam forum nih, semua beristighfar sebanyak 100 kali. Besok lusa laporkan sama saya apa yang terjadi. Semua melaporkan bahwa masalah istrinya yang ada ketegangan dengan suami. Besoknya apa cakap? Oh my baby katanya. Mengeluarkan ungkapan kata-kata yang indah dan manis yang tak pernah terkeluar dari mulutnya berkat istighfar tadi. Begitu patutnya kita dengan si anak, kita budayakan istighfar pagi petang, mengejar ketinggalan, kesilapan si ayah, kesilapan si ibu sebelum dia kawin, kesilapan si ayah si anak ini sebelum dia kawin ada mak bapaknya, kesilapan mak bapak memilihkan menantu untuk cucu, untuk bakal cucunya. Kesilapan itu panjang, mungkin dari ayah dan ibu, mungkin daripada datuk dan nenek. Benda ini perlu diistighfarkan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini yang paling yang bagus diamalkan kalau kita duduk bersama keluarga, nak mengcover ketinggalan selama ini, kesilapan selama ini, nak membasuh dosa yang lalu, dosa yang bertimbun. Lihat suratul A'raf juga ya. Lihat juga suratul A'raf, tidak jauh dari yang tadi. Lihat Bismillahirrahmanirrahim, halaman 153. Halaman 153 ayat 23.
153 ayat 23 di atas. Inilah patutnya agenda keluarga. Ini buah dari Muktamar Fikih Usrah ya. Muktamar itu terbuka untuk umum, tapi siapa orang awamnya datang muktamar? Terbuka untuk umum, disediakan oleh Kupu SB untuk menyuluh, menerang kehidupan keluarga di negara Brunei Darussalam. Baca ya, Rabbana zalamna, kita baca 3 kali. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niatkan istighfar ini untuk diri, untuk suami istri, untuk anak, untuk cucu, untuk ayah dan ibu, sampai ke atas rumpun keluarganya. Berapa peringkat ke atas, berapa peringkat ke bawah, kita istighfarkan. Rabbana zalamna, silaplah kami ya Allah, saya silap dulu memilih istri saya pilih suka-suka saja. Nah, itu masalahnya ya. Masalah pemilihan itu masalah besar. Mungkin dalam tazkirah berikutnya kita akan sampaikan kerugian orang yang salah pilih pasangan hidupnya. Mungkin boleh kita sorot nanti. Yang jelasnya di sini zalamna ampusana, kami ini zalim terhadap diri ya Allah. Wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak ampunkan kami, wa tarhamna, engkau kalau tidak engkau beri rahmat kepada kami, rugilah ya Allah. Dapat anak cucu bagaikan kerakap tumbuh di batu, hidup segan mati tak mau. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Janganlah begitu baunya ya. Cover ketinggalan itu dengan istighfar. Kalau dia tidak mau beristighfar, istighfarkanlah dia supaya dia mau beristighfar. Ya Allah, anak saya belum mau duduk dengan istighfar dengan saya lagi. Istighfarkan. Itulah tanggung jawab mak bapak. Kemarin Rais Kupu juga mengatakan kalau kita mengistighfarkan orang yang bermasalah itu, katanya istighfar itu adalah doa dapat mengubah takdir. Kalau kita berdoa dengan serius dapat mengubah. Memang ada dalam hadisnya, dalam kepercayaan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kalau itu berdoa beristighfar, insya Allah Allah akan baiki anak tadi. Bukan lagi bagaikan kerakap tumbuh di batu lagi ya. Dia akan menjadi wal baladu thayyibu yakhruju nabatu bi izni rabbi. Anak tadi akan menjadi tanah yang subur, bibit yang subur, benih yang subur, tanaman yang subur, sesuai dengan ayat dalam surah Ibrahim. Kita boleh kaitkan dengan ayat surah Ibrahim ya. Macam mana di sana tanaman yang subur, macam mana hasilnya? Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Dia berbuah sepanjang masa. Halaman berapa kemarin itu? Surah Ibrahim. Ayat-ayat seperti ini perlu ada dalam kepala kita ya. 259, halaman 259 ayat 25. Tu'ti ukulaha kulla hin, berbuah sepanjang masa, tak kira musim. Time tahajud dia berbuah, time istighfar waktu sahur dia berbuah, time ke masjid dia berbuah, time tazkirah dia berbuah. Tu'ti ukulaha, berbuah kullahin, setiap masa, biizni rabbiha, dengan inayah dan takdir Allah juga. Wa yadribullahu al-amsala linnas, Allah buat perumpamaan ini untuk umat manusia, la'allahum yatazakkarun, semoga manusia ini ingatlah, jangan tak ingat. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim
ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma habib ilaina al-iman, Allahumma habib ilaina al-iman, Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin waj'alna minar rasyidin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarrib ila hubbika ya akramal akramin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarrib ila hubbika ya akramal akramin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarrib ilaika ya akramal akramin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa anta ighfir lana wa tarhamana wa iza aradta fitnata qaumin fatawaffana ghayra maftunin. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amali yuqarribu ila hubbika ya akramal akramin. Allahumma bi'ilmikal ghaib wa qudratika 'alal khalq ahina ma 'alimtal hayata khairan lana wa tawaffana iza 'alimtal wafata khairan lana. Allahumma wa nas'aluka khasyataka fil ghaibi wasyahada wa nas'aluka kalimatal haqqi fil ridha wal ghadab wa nas'aluka al qasda fil faqri wal ghina wa nas'aluka na'iman la yanfad wa nas'aluka qurrata 'ainin la tanqati' wa nas'aluka ridha ba'dal qada wa nas'aluka bardal 'aishi ba'dal maut wa nas'aluka ladzatan nazri ila wajhik wasyauqa ila liqa'ik fi ghairi dharra mudirrah wala fitnati mudillah. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha wa dzakkirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha wa hamilna 'ala najati minha wa minat tafakkuri fi taraikiha fa innahu la manja wa la malja minka illa ilaika ya rahman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam rabbil alamin. Amin amin taqabbalallahu minna minkum. Barakallahu fikum insyaallah.